Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Firda Anggita dari Stikes Ahmad Dahlan Cirebon. Di sini saya akan melakukan tindakan melatih nafas dalam dan batuk efektif. Alat-alatnya yang pertama ada tisu, yang kedua ada bengkok, yang ketiga ada sputum pot, yang keempat ada handscoon, yang kelima ada masker, yang keenam ada celemek. Yang ketujuh ada pengalas, yang kedelapan ada bantal penyangga, yang kesembilan ada air minum, yang kesepuluh ada stetoskop. Selanjutnya saya akan melakukan tindakan melatih nafas dalam dan batuk efektif. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Apakah benar ini dengan Ibu Putri? Oh iya benar. Baik Bu, perkenalkan nama saya Firda Anggita, perawat dari Stikes Ahmad Dahlan Cirebon. Berdasarkan pemeriksaan Ibu mengalami sesak nafas ya Bu, apakah benar? Iya, Sus. Oh baik, kalau gitu saya akan melakukan tindakan melatih nafas dalam dan batuk efektif. Tujuannya untuk membersihkan jalan nafas dan meningkatkan kapasitas vital dan ventilasi paru Ibu. Waktunya kurang lebih 10 menit, tempatnya di sini. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Baik, kalau begitu saya akan menyiapkan alat-alatnya terlebih dahulu ya Bu. Baik, Sus. Baik Bu, sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya kita membaca basmalah terlebih dahulu ya Bu. Iya, Sus. Bismillahirrahmanirrahim. Permisi ya Bu. Ya. Permisi Ibu, posisinya mau berbaring atau duduk Bu? Duduk aja, Sus. Oh baik, mari saya bantu. Permisi ya Bu. Ibu punten, maskernya dilepas dulu ya. Baik Bu, saya akan memberi arahannya kepada Ibu. Nanti tarik nafas sebanyak 3 kali, lalu kemudian yang tarik nafas ketiga kali Ibu batukan yang keras, lalu dibuang ke sini ya Bu. Iya, Sus. Mari kita mulai ya Bu. Tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, tahan, batukan yang keras Bu. Ibu ngenim dulu ya. Iya. Bener ya Bu. Ibu punten, saya akan membereskan alat-alatnya dulu ya Bu. Iya. Permisi Bu.
Mari kita ucapkan hamdalah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ibu punten posisinya mau berbaring atau duduk ya Bu? Berbaring aja sus. Oh baik, mari saya bantu. Iya. Ibu maskernya dipakai lagi ya Bu? Iya sus. Bagaimana Ibu perasaannya setelah dilakukan tindakan? Udah agak enakan sekarang sus. Alhamdulillah kalau sudah nyaman mah. Baik kalau begitu saya akan kembali pukul 12 ya Bu Iya. untuk memberi makan kepada Ibu. Iya sus. Baik kalau begitu saya permisi dulu ya Bu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekian video dari saya tentang melatih nafas dalam dan batuk efektif. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.